Anak rantau selalu punya dua hal yang harus dihitung hampir setiap hari, uang dan waktu. Kamu jadi orang yang pelan-pelan terbiasa ngitung semua sampai kerecehan. Bukan karena pelit, tapi karena harus pintar-pintar bertahan. Kamu belajar bedain mana kebutuhan dan mana keinginan. Mana yang bisa dibeli sekarang dan mana yang harus ditunda sampai gajian berikutnya. Kamu tahu banget rasanya buka dompet dan cuma ada beberapa lembar uang kecil. Dan itu harus cukup buat makan, buat transport, bahkan buat jaga-jaga kalau tiba-tiba sakit. Kadang kamu pengen jajan, pengen ikut nongkrong, pengen makan enak kayak yang lain. Tapi kamu tahan, karena kamu tahu uang itu punya jatah sendiri. Satu keputusan impulsif hari ini bisa jadi kekhawatiran 3 hari ke depan. Uang anak rantau bukan cuma soal belanja, tapi juga soal harga pulang, harga buat beli tiket, buat bawa oleh-oleh, buat kasih sedikit ke orang tua, walau mereka gak pernah minta. Jadi tiap lembar uang yang kamu simpan, kadang bukan buatmu sendiri, tapi buat rasa rindu yang gak bisa dibayar murah. Kamu belajar bijak, bukan karena baca buku keuangan, tapi karena keadaan memaksamu. Kamu jadi hemat, bukan karena pelit, tapi karena tahu hidup itu gak selalu bisa ditebak. Dan di antara semua yang dihitung, waktu jadi satu hal yang paling sering kamu korbankan. Kamu kerja sambil kuliah. Kamu bangun pagi buat ngangkut sebelum matahari terbit. Kamu habiskan akhir pekan buat ngerjain tugas atau nyuci baju. Libur jadi barang mewah. Waktu tidur pun kadang cuma jadi pilihan terakhir. Kamu lihat teman-teman lain jalan-jalan, healing, staycation. Kamu cuma bisa bilang dalam hati, suatu saat, semoga aku juga bisa. Tapi kamu tetap bertahan, karena kamu tahu, waktu dan uang yang kamu keluarkan hari ini, bukan buat senang-senang sekarang, tapi buat masa depan yang lebih tenang. Dan meski kadang iri, kamu tetap sabar, karena kamu punya alasan kenapa ada di sini. Kenapa kamu tahan semua ini? Kenapa kamu terus menghitung, terus mengatur, terus menyimpan? Meski capek, meski pengen menyerah. Kadang ada yang bilang, sudahlah, jangan terlalu mikirin uang terus. Hidup cuma sekali. Tapi mereka nggak tahu, hidup anak rantau bukan sekedar sekali, tapi berkali-kali harus memilih, berkali-kali harus mengorbankan, berkali-kali harus menunda apa yang diinginkan demi apa yang dibutuhkan. Dan di tengah semua itu, kamu belajar bahwa hidup emang gak murah. Tapi bukan berarti kamu harus kehilangan harapan. Kamu tetap bisa bermimpi, meski mimpi itu harus dicicil. Kamu tetap bisa bahagia, meski kebahagiaan itu kamu bentuk dari hal-hal kecil. Dari nasi hangat, ucapan ibu lewat chat, atau senyuman teman kos yang gak sengaja bantu beli obat waktu kamu demam. Jadi meski uang gak banyak, meski waktumu terasa sempit, kamu tetap berjalan. Karena kamu tahu, kamu sedang membangun sesuatu, bukan sekedar hidup untuk hari ini, tapi juga untuk esok yang lebih layak. Salah satu hal yang diam-diam dipelajari anak rantau adalah pertemanan itu nggak selalu bisa dipertahankan.
Bukan karena kamu gak setia, tapi karena hidup terus berjalan. Dan orang-orang punya arah masing-masing. Di awal kamu merantau, mungkin kamu cepat akrab sama banyak orang. Ada teman kos yang selalu ngajak makan bareng. Ada teman kampus yang sering main ke kamar, cuma buat curhat atau nonton bareng. Ada teman kerja yang sering ketawa kencang kalau lagi istirahat siang. Tapi pelan-pelan, satu persatu pergi. Ada yang pindah kerja, ada yang lulus dan pulang kampung, ada yang pelan-pelan menjauh karena sibuk dengan dunianya. Gak ada drama, gak ada perpisahan yang terlalu heboh. Kadang cuma berhenti chat, berhenti datang, berhenti nyapa, dan kamu cuma bisa terima. Walau dalam hati sempat bertanya, kita baik-baik aja kan? Di perantauan, kamu belajar bahwa kedekatan gak selalu berarti keabadian. Bahwa teman yang selalu ada hari ini bisa jadi cuma akan jadi kontak di HP yang gak pernah kamu buka lagi. Dan ya, rasanya sepi. Kadang kamu pengen cerita, tapi bingung mau cerita ke siapa. Teman-temanmu sekarang sudah berganti wajah, berganti gaya obrolan. Gak ada lagi yang tahu cerita dari awal. Jadi kamu simpan semuanya sendiri. Lalu kamu mulai terbiasa nongkrong sendirian, makan di warung sendiri, nonton film sendiri. Bukan karena kamu antisosial, tapi karena kamu tahu nggak semua orang bisa terus tinggal. Tapi di tengah semua itu, kamu jadi menemukan teman yang lain. Bukan yang selalu ada setiap hari, tapi yang tahu caranya hadir tanpa banyak basa-basi. Yang gak harus sering ketemu, tapi sekali ngobrol, rasanya seperti pulang. Teman yang seperti itu jarang ada, tapi kamu mulai paham bahwa kualitas lebih penting dari kuantitas. Bahwa kamu gak butuh banyak orang untuk merasa cukup. Cukup 1, 2 yang tulus, yang gak datang hanya saat butuh. Anak rantau akhirnya jadi lebih selektif. Bukan karena trauma, tapi karena sudah capek membuka pintu terlalu lebar untuk orang yang hanya ingin masuk sebentar. Dan kesendirian itu pelan-pelan kamu peluk. Bukan sebagai musuh, tapi sebagai bagian dari perjalananmu. Kamu belajar bahwa sendiri bukan berarti kesepian. Kadang, sendiri itu cara paling jujur untuk mengenal diri sendiri. Untuk tahu batasmu. Untuk dengar suara hatimu yang selama ini kamu tenggelamkan dalam keramaian. Dan saat kamu merasa sepi lagi, ingatlah, kamu gak sepenuhnya sendiri. Ada orang tua yang selalu mendoakanmu. Ada teman jauh yang mungkin gak bilang, tapi sesekali kepikiran kamu juga. Dan ada aku yang mungkin gak kamu kenal, tapi ada di sini, menyampaikan suara ini, supaya kamu tahu bahwa rasa sepi itu bukan kelemahan, tapi ruang kosong yang sedang kamu isi dengan versi terbaik dari dirimu sendiri. Ada hari-hari yang terasa terlalu berat. Bahkan sejak kamu membuka mata, rasanya sudah capek duluan. Hari-hari di mana kamu bertanya, kenapa aku harus terus di sini? Apa semua ini benar-benar akan sepadan? Kenapa rasanya nggak ada yang berubah? Padahal aku sudah berusaha sangat keras. Di perantauan, nggak semua pagi bisa kamu sambut dengan semangat. Kadang kamu bangun dan merasa kosong. Nggak ada energi,
nggak ada arah. Hanya rutinitas yang harus dijalani. Karena kalau enggak, kamu nggak akan bisa makan. Kadang kamu berdiri di halte atau di pinggir jalan sambil nunggu angkot. Dan diam-diam kamu berpikir, kalau hari ini aku berhenti, siapa yang peduli? Tapi kamu tetap jalan. Karena meski ingin menyerah, kamu tahu, nggak ada tempat untuk benar-benar mundur. Pulang nggak semudah itu. Hidup nggak bisa di-pause seenaknya. Dan kamu benci kenyataan itu. Benci karena harus pura-pura kuat. Harus terus senyum di depan teman. Padahal dalam hati, rasanya mau teriak kencang. Aku capek. Ada momen di mana kamu jalan kaki sendirian malam-malam. Lampu jalan temaram, udara lembab, dan kamu bertanya pada diri sendiri, apa semua ini layak? Apa aku benar-benar sanggup? Rasa ingin menyerah itu gak selalu datang karena gagal. Kadang justru muncul setelah terlalu lama bertahan. Setelah terlalu banyak menunda rindu. Terlalu banyak memendam takut. Terlalu banyak pura-pura baik-baik saja. Dan itu manusiawi. Karena kamu bukan robot. Kamu bukan tokoh di film yang selalu punya semangat super setiap waktu. Kamu adalah manusia yang juga punya titik patah. Tapi tahu nggak, kamu itu hebat. Karena meski sering merasa ingin menyerah, kamu belum benar-benar berhenti. Kamu masih di sini, masih berjuang walau terseok, masih bertahan walau tertatih. Kadang menangis malam-malam bukan karena lemah, tapi karena kamu terlalu lama kuat sendirian. Menangis itu bukan tanda kamu kalah, tapi bukti bahwa kamu masih peduli pada hidup yang sedang kamu bangun dengan susah payah. Kalau hari ini kamu lagi di titik paling bawah, coba tarik nafas perlahan dan jangan buru-buru bangkit. Gak apa-apa, istirahat sebentar. Gak apa-apa menepi. Gak apa-apa bilang, aku butuh jeda. Karena kamu gak harus selalu hebat. Gak harus selalu semangat. Gak harus selalu kuat. Kamu boleh lelah. Boleh menangis, boleh bertanya, boleh bimbang, tapi jangan hilang. Jangan lupa bahwa kamu pernah punya alasan kenapa memulai semua ini. Alasan yang mungkin sekarang tertutup kabut lelah, tapi dia masih ada, masih menyala kecil di dalam hatimu. Dan kalau nggak ada yang bisa kamu percaya hari ini, percaya saja ini. Segala sesuatu yang kamu rasakan sekarang tidak akan selamanya. Gelap punya batas, lelah ada ujungnya, dan kamu akan menemukan jalan pulang, entah ke rumah atau ke versi dirimu yang lebih kuat dari sebelumnya. Pulang. Kata yang sejak dulu kamu simpan dalam hati. Jadi tujuan, jadi semangat, jadi harapan. Pulang itu seperti cahaya kecil di ujung lorong yang kamu tatap tiap kali hari terasa terlalu berat. Kamu bilang ke diri sendiri, nanti kalau sudah pulang, semua pasti lebih tenang. Dan akhirnya kamu pulang, naik kendaraan dengan koper berat, bawa oleh-oleh, bawa cerita. Hati deg-degan waktu lihat plang nama kampung halaman. Mata mulai hangat waktu jalanan mulai terasa familiar. Dan ketika pintu rumah dibuka, kamu dipeluk, diterima, disambut hangat. Tapi anehnya, beberapa hari kemudian, rasa rindu itu gak benar-benar hilang.
kamu sudah di rumah, di tempat yang dulu kamu rindukan setiap malam. Tapi entah kenapa, hatimu masih terasa kosong. Seperti ada bagian dari dirimu yang tertinggal di tempat lain. Kamu lihat ibu masak di dapur. Bapak duduk santai di teras. Adik-adik tertawa di ruang tengah. Suasana yang dulu kamu bayangkan sebagai penyembuh segalanya. Tapi sekarang kamu cuma jadi pengamat. Duduk di antara mereka. Tapi rasanya jauh. Mungkin bukan mereka yang berubah. Mungkin kamu yang sudah terlalu lama hidup di luar. Terlalu lama terbiasa sendiri. Sampai-sampai kehangatan rumah pun terasa asing. Kamu mulai sadar, pulang gak selalu bisa mengobati semua rindu. Karena ternyata ada rindu yang gak ditunjukkan ke tempat, tapi ke waktu, ke masa lalu, ke versi rumah yang dulu, saat kamu belum pergi. Sekarang, semuanya masih sama, tapi juga gak lagi sama. Kursi di ruang tamu masih di tempatnya, tapi percakapan di atasnya sudah berbeda. Kamar tidurmu masih ada, tapi sebagian barangmu sudah dipindahkan. Ada baju-baju yang sudah gak muat lagi. Ada poster dinding yang mulai usang. Seolah-olah rumah ini diam-diam terus berjalan, meski kamu gak ada di dalamnya. Dan kamu mulai sadar bahwa pulang itu bukan berarti kembali. Pulang hanya sebentar. Kembali belum tentu bisa. Rindu itu tetap ada. Bukan karena rumahnya salah, tapi karena hatimu sudah tumbuh di dua tempat. Satu tertinggal di rumah, dan satu lagi tertanam di tempat kamu belajar bertahan. Jadi kamu merasa hampa, bukan karena gak bahagia, tapi karena kamu sadar, gak ada lagi tempat yang benar-benar utuh menjadi milikmu. Di perantauan, kamu merasa asing. Di rumah pun, kamu merasa hanya singgah. Dan itu menyakitkan, tapi juga nyata. Karena anak rantau pelan-pelan belajar bahwa rumah bukan lagi tempat, tapi perasaan. Perasaan diterima, perasaan dimengerti, dan yang paling penting, perasaan tenang. Dan saat kamu gak lagi bisa menemukan itu sepenuhnya, kamu belajar bahwa rumah harus kamu bangun sendiri di dalam hatimu. Rumah yang bisa kamu bawa kemanapun kamu pergi. Rumah yang bisa kamu ciptakan dalam dirimu sendiri, walau kamu jauh dari siapa-siapa. Jadi, kalau kamu pernah pulang dan tetap merasa rindu, itu gak salah. Itu bukan karena rumah gak cukup, tapi karena kamu sedang bertumbuh, sedang berubah, sedang menjadi seseorang yang baru, yang harus belajar mencintai versi baru dari rumah dalam hidupnya. Kadang yang bikin kamu tetap kuat bukan karena kamu gak pernah goyah, tapi karena kamu punya alasan. Mungkin kecil, mungkin sederhana, tapi cukup buat kamu melangkah satu hari lagi. Mungkin itu suara ibu yang bilang, jaga kesehatan ya nak, lewat pesan singkat. Atau doa bapak yang kamu dengar pelan-pelan waktu kamu pulang sebentar dan lihat dia bangun lebih awal dari biasanya. Mungkin itu senyum adikmu yang menunggu oleh-oleh, yang selalu bilang, cepat pulang ya kak, dengan mata berbinar. Mungkin juga bukan tentang keluarga, mungkin tentang impian, tentang cita-cita yang kamu tahu gak akan datang kalau kamu berhenti sekarang.
Kadang alasanmu sesederhana, kamu gak mau nyerah karena udah terlalu jauh. Sudah terlalu banyak hal yang kamu korbankan. Terlalu banyak yang kamu lewati sendiri. Kamu gak mau semua perjuanganmu cuma jadi cerita setengah jalan. Kamu pengen buktikan, bukan ke orang lain, tapi ke dirimu sendiri, bahwa kamu bisa. Mungkin kamu gak pernah punya panggung besar, gak pernah dapat penghargaan, gak viral, gak diumumkan keberhasilannya. Tapi kamu punya satu hal yang lebih berharga. Keberanian untuk terus hidup meski berat. Itu bukan hal kecil. Itu kekuatan. Dan kekuatan itu kamu latih diam-diam. Setiap kali kamu bangun dari tempat tidur dan bilang ke diri sendiri, "Yuk, lanjut lagi." Kadang yang bikin kamu bertahan adalah janji yang kamu buat sendiri. Janji yang kamu bisikan dalam hati. Aku akan bawa keluargaku ke hidup yang lebih layak. Atau aku pengen bahagiakan orang tuaku. Atau aku pengen bisa hidup tenang di masa depan. Dan di tengah semua kesulitan, kamu tetap menjaga janji itu. Meski gak ada yang tahu seberapa berat rasanya. Tapi kamu gak harus sempurna. Gak harus selalu benar. Gak harus selalu menang. Kamu hanya perlu jujur pada dirimu sendiri. Dan pelan-pelan, satu langkah demi satu langkah, kamu bangun hidupmu dari semua luka dan lelah yang sudah kamu kenal sangat baik. Jadi kalau malam ini kamu merasa sendirian, ingat bahwa kamu sedang menulis cerita. Cerita yang nanti akan kamu baca ulang. Dan kamu akan bilang ke dirimu sendiri, "Untung aku gak menyerah." Karena hari-hari berat itu akan jadi bukti betapa kuatnya kamu, betapa tulusnya perjuanganmu, dan betapa dalamnya cintamu pada keluarga, pada hidup, dan pada impian yang kamu bawa dari rumah, jauh ke tanah rantau. Teruntuk kamu yang sedang jauh dari rumah, dari orang tua, dari tawa-tawa kecil yang dulu kamu dengar setiap hari, tetaplah bertahan, meski pelan, meski jatuh, meski gak sempurna. Karena kamu bukan cuma sedang mencari penghidupan, tapi sedang membentuk dirimu yang paling utuh. Dan kalau suatu hari nanti kamu kembali, entah pulang ke rumah atau ke versi dirimu yang lebih dewasa, kamu akan sadar semua ini gak sia-sia. Kamu layak bangga karena kamu telah bertahan. Terima kasih sudah mendengarkan sampai akhir. Sampai ketemu lagi di video-video berikutnya. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.